Laksan mo. Mo. So. O. Yes. Si. So. Ang. So. Laksan mo. So. Laksan mo. So. Tapos, mo. Nanguhula ka na naman. So. So. Ang. So. So. Yung ganyan ba yung mo. Laksan mo. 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 Ni. Tapos mo. Ni. Dito ka tumingin. Ni. So. Ni. So. Tandaan mo kasi itong tatlo. Kasi nga, hindi ko matandaan yun. So. Kapaliwanag ka pa. Bisa mo na. Ni. So. Ang. Ni. So. Laksan mo. So. Ulit. Ni. So. Ulit. Ang. Ni. Mo. Yung. Ma. Tapos. Tapos. Mo. Walang tapos. Basahin mo diretso. Ma. Mo. Ang. So. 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 Ang. Mo. Laksan mo. Mo. Ito. Mo. So. So. Ulit. Mo. So. Ulit. So. Mo. Ang. Tapos. Mo. Wow. Ulit. Ano yan? Mo. So. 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 Sa. Mo. Laksan mo. Mo. Ang. So. Mo. Ma. May ma.
Mo. Ang. A. Sa. So. So. A. So. Ma. Sa. Sa.